Shalom. Dihamu amanami inanami namar pungu di bagas joron itu hatta di tikyon nang songoni ruas nitu hatta na mengikuti ibadah Paskah melalui live streaming tapasonang marohatta asa masuk mahita tu parsaurata hamu dongan sahuria namarlas ni roha dohita sadarion ala nunga monang Tuhan Yesus maralohon huaso ni hamateani. Hamonangan di Yesus, gabe hamonangan nang dihita. Ima natapes tahun di hari Minggu sadarion. Alani ihu pasat hami ma Tuhamu, selamat Paskama dihita sudi. Rapot Tuhan Yesus dohita di pahehe. Ima topik ni Minggu sadarion dihita. Nunga hehe Kristusi. Hehe manang dohot hita. Lau marsoba tutuhatta. Tapangiar masoarata mamuji debata. Marhite na marede sian buku ede. Nomor 96 ayat sada roditolu. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Ariodo na jinadihon ni Jehovah, marolop-olop jala marlas ni ruha mahita disi. Batu naong binolokon ni akka pade bagas, imana gabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jehovah doi, halongangat doi, anggo di matata, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok maulia tedohami tuho ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi
ala disodangi hodo tanoman nami, asa merpakirimun na mangulu hami, ala ni haheheon mi, dang pola be mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di paucat hodo hami sian haholomon tuha tiuron, sian hamatean tuha nguluan, atong pargogoi mahami mamuji ho, dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor siaon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata na tersurat di Rom 10 ayat sia. Ai malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi huhut di hapor seai roham. Naung di pahehe debata ibana sian akka namate. Ima sahatna tong rak mangidogo gomahita sian debata. Ali Tuhan debata, saya pagugui mahami, mangulahon na umbar tupatik mi. Amen.
debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mga sahon hati goran nami. Na mga sahon asini roham na godangido. Saya si maroham bidasadok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhut na. Say sungguli maroha nami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan di dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debatado mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do naung mate. Alaida ada holani. Nong mulak mangulu do. Jala di siamun debatado ibana. Mangodihon hita. Hasang apon ma di debata na digijang. Amin. Sadarion tersurat di Psalmen 110 lalu ayat 14 sahatlo di ayat 20 sada. Jauh bado pargogoku dohot edeku jadi gabe hatuauku ibana. Tibul situtudo siamun ni Jahoba. Siamun ni Jahoba do si bahen hamonangan. Nung ngagogo tutu di pisang Jahoba au. Alai datung tuhamatean au di pasahat. Odo bahal ni Jahoba, bongotan ni akka partigor doi sogot. Jalan menjadi atuau. Ido sahatna martua maakka na tumangihon hata ni debata jalan no peopsa. Amin. Hallelujah.
bai songon na hinatidak ko ni dongatta sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di bata Jehova ido ama padugo na sohat susa na tumapalangit ko au porsia di Yesus Kristus anak ni bata Jehova sabai imana tumatun si Maria nagabagay sa tong perbadia andara sopan ido tuhata na tumaw na beri pamungan sa atus na matatagal ka na pagsiyan na tuwa tumatulog na mulak manguli di hari patulungan na manaik sa surgo laun persiamon di bata Jehova anak-anak ipaguguna sa tulusan di simay dana pa yung nagsuot utano manguminha au porsia dito di porbadia jala adong sa doguria na badia uria to kanar san akan badia do biasan dosa do kaya nando mula mangurus kan halak mate do kangguan nasara sudah amin. Tabegema ede puji-pujian sian Kor Ina Maria. Tabegi matikting na masa dihita na sa minggu. Amanginang na hinahulungan di bagasan guarnito hata Yesus Kristus ta begema tikting na masa ima di minggu tanggal 10 April 2023 na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu Paskah na parjolo manang pesta parjolo parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus doho topik minggu rapon Yesus di pahehe. Na paduahon tikting na maragam na parjolo par mingguon sikola minggu. Sadarion minggu tanggal 10 April 2020 di patupado par mingguon sikola minggu sahali pukul 6 wib maringanan di Sopo Saroha. Duksipul par mingguon sikola minggu di patupado pencarian telur Paskah
sekolah minggu kelas kecil maringanan di GSM Lantai Sada, dohot kelas besar maringanan di Kompleks Sopo Saroha. Napaduahon ari haheon ni Tuhan Yesus naparjolo. Sadarion minggu tanggal sia April 2020 di parmingguan pesta perjolo parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus di Patupado 5 hali parmingguan songon parmingguan nasomal. Parmingguan pukul 6 wib buah-buah ijuk, parmingguan pukul 8 wib, parmingguan pukul 10 sada wib, parmingguan pukul 10 wib, dohot parmingguan pukul 10 wib. Napatuluhon ari haheon ni Tuhan Yesus napaduahon. Di hari Senin tanggal 10 April 2020 di Patu Pahuriat tado pesta paduahon parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus jala di pasada dosude parmingguan masuk pukul 10 sia wib. Napaupaton pemekaran wik. Mamuka sadarion minggu tanggal sia April 2020 nunga gabe 2 wik B wik 25 ima wik 25 sintua wikna amang situa ludin simbolon dohot wik tul plonom situa wik amang situa gindo damanik. Napalimahon padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 16 April 2020 di Patu Pahuriat tado pakobasion padidion nabadia di parmingguan pukul 10 sadawib. Pinangido tuakana toras ni dadana na naik tardidi asaro marguru manang katekisasi padidion huhut maboa surat atorangan sian situa wikna laus dibuang madohot buku keluarga khusus tu anak buah baju na naik tardidi asa dibuang ma manang diparade na toras nama fotokopi akte nikah. Katekisasi padidion di Patupado di hari Rabu tanggal 12 April 2020 pukul 10.05 wib maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Napaunopon jadwal katekisasi sidi reguler. Di hari Kamis tanggal 10 Mei 2020 di Patupado ulaun maka tidak kon haporsiaon hobar tusi pinangido tu salut peserta sidi reguler tahun ajaran 2022-2020 asama dawati jadwal naung tinotopon huria jadwal terlampir. Napapituan pertangyangan wik jadwal dohot laporan pertangyangan wik boima tabereng ditikting. Napawaluhon nasorang di bahasa auto atado sada dana boru di keluarga ni amata Ebenezer Francisco Simajutak dohot inata Desi Lasterina boru Simarmata di hari Jumat tanggal 31 Maret 2020 wik onom energi 2 sada 45 hipas donatorasna rap dohot danaki. Napasiahon ruas nataba. Mamuka sadarion minggu tanggal sia April 2020 nunga gabe jemaat di HKBP Tangerang Kota ima keluarga naperjolo Amata Rianto Pardamaian Manalu dohot inata Olo Siskauli Astuti Boru Siregar manang ruas daftar ulang. Maringanan dan sida di kompleks Seknek Blok D 11 nomor 158 wik 10 pitu energi 2 tolu sada 5 sia 2. Napaduahon Amata Gamaliel Sahiri Mewengkang Penggabean dohot inata Anggraini Santana Boruta Soit manang ruas daftar ulang. Maringanan nasida di Jalan Hamengkubuwono 4 nomor 10 sada Cibodas wik 20 sada energi 2 tolu sada 5 sia tolu. Napatuluhon Amata Stepanus Ripaldi Chandra dohot inata Rutsinna Ria Borusi Manulang manang ruas daftar ulang. Maringanan nasida di Jalan Dan Mogot kilometer 20 sada Batu Ceper Timur nomor 20 wik tolu pulonom energi 2 tolu sada 5 sia 4. Napaupaton Amata Junias Pautan Siaturi dohot inata Dewi Romauli Boru Simamora rap dohot tolu halak dadanak Narosian HKBP Bogor Resort Bogor distrik 20 alu de Boskap. Maringanan nasida di Jalan Rakit nomor 15 wik tolu energi 2 tolu sada 5 sia 5. Poin napa 10-an ruas napida. Mamuka sadarion minggu tanggal sia April 2020 nunga pidahuria B keluarga ni Amata Rustam Johannes Manurung dohot inata Rame Dame Boru Turnip rap dohot 2 halak dadanak wik sapulalu tu HKBP Petojo
Resort Petojo Distrik, Walu, DKI, Jakarta. Napa 10 sadahon ruas namoding. Nunga jumolo marujungolu niamata Juinson Sitanggang na di hari Kamis tanggal 6 April 2020 tutup usia 32 tahun. Wik pitu. Na hinabaluhon ni inata RK Junita MY Burisi Payung dohok manadiko 2 halak danak. Sai dipargogoi jala dia pulitu hatama keluarga na ditadikon. Na pasal 12 hon ucapan selamat. Padita Resort Parhalado dohok sude ruas ni Huria Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan tu sude ruas ni Huria na marulang tahun di Bagasan Mingguon. Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jala togu haporsiaon di Bagasan Tuhani. Tu sude akar ruasna di Bagasan Parsahiton anggiat ma di lehon tuhata hahipason. Songoni matikting di minggu tasadarion molo adong akan nahurak takas di panuratonon doh di pajaheyon boido di patakas tu Parhalado di Witabe manang tu sekretariat ni garejata di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tuhata ma pakobasyon ni huriata jala di pasu-pasu manang Parhalado doh ruas lao patupahon aka ulaon di Huria bahen sangap digoar ni tuhata horas. Taparade marohatta lau mangauhon hata ni tuhata marede mahita sian bukuede nomor 627 dimulai sian ayat sada uhut papungu pelean sada a dohot sada b. Puji indi
martangiang mahita. Di bagasan uduk dohot lasi roha ale Tuhan debata. Rohami Tuhan mamuji pasangapon guarmu. Lumobi di ari namar lasi roha sadarion. Di namar ningo tami Tuhan. Di pesta pasca hamonangan. Nunga talu behamatean. Nunga talu sibolisi. Oh ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mau liate di hamonangani. Na di patuduoko. Jalanan dili oko tuhami akan na porsea diho. Nuayang pe ale Tuhan. Nunga disobehami. Di bagasan uduk do serep ni roha. Mengaradi roha do pikiran nami. Mamuji-muji goarmu. Marhiti namarede dohot namartangiang. Tarlumobi Tuhan. Naeng tu mangihon. Hatam mahami ditikion. Pakulingi roha nami. Pakulingi nang todi nami Tuhan. Asa mangat tu si kami dihatam. Jala martabaka porsion nami. Kesetiaan nami. Laho manghitoko. Di bagasan pardalanan ning ulu nami. Asiroham Tuhan. Tangihon matang yang nami. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami Tuho. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Jamita di pesta pasca parjolo. Di mingguta sadarion. Imana tersurat di surat ni Apostel Paulus tu Huria Kolose. Mamuka maisian bidutolu. Mamuka sian ayat sada. Sa rodi ayat 4. Hujahau ma di tonga-tongata. Songonon ma di dok disi. Asamolo nang rap hamu di pakehe dot Kristus. Jalai hamu ma akan digijang. Ai disido Kristus hudul. Disiamuni debata. Akan digijangi ma parohau kamu. Unang ma akan ditanoon. Ai nunga mate hamu. Jalabunido ngolumuna rapon Kristus. Di bagasan debata. Alai yadungga bepatar sogot Kristus sanguluat tai disi magabe patarnak kamu rapon ibana di bagasan hasangapon idosana. Selamat Paskah Madita saluhna. Horas. Molo hubereng nian sian joloon. Sahirana urang semangat do sebagian namar paskaon. Dakoto manang na urang modom do namar buka-buka ijuki. Manang nang godang do si pikiran muna akamanginang. Banasongon na lemas-lemas ang ubereng siya joloon. Idokon na urang vitamin dan mungkin tangerang kota doon. Dangi aliang gua kaina na dia birakon. Holan mamereng siya pardopana pe yaki doau. Tibur na kinasida marsalon. Ipakai ma baju na botar sa baga. Ate nang muliate madihamu. Nang songoni dede muna. Huria ni Tuhata. Molo halak batak mandok jolo sinukun marga sabinoto partuturan. Molo peribahasa Indonesia mandok tak kenal maka tak sayang nina. Ale hubereng mak. Molo ngahu patadaon diriku so tundang sayang hamu tuau. Iya guarhu teti nur aini boru silitonga. Adong do di sona moku. Ora samong. Amoku hasian na berju. Teti daku boto alapatan alai gorela batak jok-jok do nomor gor teti. Dakoto manang narong iso namar gor sarupa do tau las marohata.
Ati adong ati. State tidangi. Alay mo lo nur na huboto cahaya doi. Alay mo lo aini na huboto cina u aini cinta doi nina. Jadi cahaya cinta do. Molo na mangalapau ima marga tobing. Dakku bereng iso ni bana tu dia nang lawake. Apa sih gateng. Nunggu palau mandokot alau do inatan adangi. Molo omaku baru si hotang. Si matuaku boru papahan. Molo nomor HP ku anoma. Do nomor sepatu pe anoma. Apalagi nomor rekening anomai. Horas madita. Iko songoni nomor pasca. Selama pasca madita. Ido. Alana paskaon pesta hamonangan. Ni halak Kristen do. Di bagasan tikion. Jadi akan namondo kodok nakaning mangido au. Tersunguna gembira jo. Asa mula-mula ano siya garejaon. Ay tadado hati pak namar paska wake. Ito to. Tadado wake nangate namar paska te. Dang marisuang bajung na botar na bagagina kan. Tada mahita namar paska. Di bagasan minggu sadarion. Mola dialah Israel. Molo dialah Yahudi dirayaho do pasca partingotan bahwa sana nunga kaluar nasida sian habuangan manang perhatobanan ni Mesir. Alai angguhita sonari paskai haluota sia dosa marhite-hite hamamate dohot hakihio ni Tuhan Yesus Kristus sian hamatean artina alas ni rohana bolodoon na nileo debata di bagasan Yesus tuhita hala Kristen atong moloholan tataringoti do berita na julu-jului Yesus namate na hehe. So tunggabi holan sebatas formalitas sita na marningo sajo. Alay ko boy do puti ota marite hite jami taon marite hite parminggo taon aga do makna ni jami tai aga do makna ni paskai tu au tu diriku tu keluargaku tu ngoluku ima nanoaing tarenukon di bagasan minggu sadarion. Bohado paskai bermakna tu akan atoras na mga dobi parukilon na mungkin nung ngajumolo mate gelengna. Bohado paskaon mapakorhon di aka amata na mungkin naung parjolo marujungolo inatana. Bohado paskaon hahihiyo ni Jesuson mapakorhon dia kaina na mabalu nang jumoloborhat amatana manang tidak danak na tading mahetek manang dia kana mersait bohado paskaon mapakorhon bermakna dia kana mora nang songoni di aka napogos. Ido nanayang putih kota. Bohado asa betul-betul bermakna pasca nata pestahon nata rayahon di bagasan minggu sadarion. Marhite jami taon akadamang akadainang na hinaolongan sudi namar mingguon. Marhite jamita sian surat ni Apostol Paulus tuhuria Kolose maka putih kota mana parjolo makna di pasca nanaing doono ni Apostol Paulus na parjolo hidupmu itu sangat berarti sangat berharga bagi Allah. Sada Korintus 10 madok ay tungargado hamu ditobus marhite-hite mudar ni Tuhan Yesus Kristus. Ji argado ho amang. Argado ho inang. Tarlumobi na po so bulong. Mula dong mandokol tuho inang roaho nang polabigida. Na penting simpan di roham. Roa petaho au diho. Ala yang mo dituhaku. Argado au. Amen.
Moladong mandoko tuho amang. Dang ganteng ho ninna. Dang gentleman ho. Unang polaci roham disi. Simpan di bagasan roham. Arga doau. Bernilai doau. Di hadapan itu aku. Tarlumobi na po sobulong. Jama sonarion nanggo na po sobulungon. Dang taboto besongon dia majuna. Dangi. Alana pese igung na. Gabedang diputuson halek na ibana. Pitor dimuruki doma na. Alani ho doma. Gabedang mancung awin na. Pitor mangi doma. Atong sogo operasi maaw. Ay nga diputuson halek tuaw nina. Happy au pese gateng doma takku. Nang talo dah. Ido porsiado di Tuhan ni. Mulia umur 30 seda. Ali pos roh aku. Molotung perina jol ma roh ali anggo di Tuhaku baga dua. Songonido na kamu akan apa sobulung. Di zaman sonarion. Macai kodang. Di kecanggihan ni teknologi sonarion. Unang pitor hato pamu madele. Molo diputusun halek muhonotari. Ala urang gateko. Ala urang bagako. Mekel mahosonari. Didok jami taon. Didok pas kaon. Na parjolo. Argado ho di Tuhani. Iko menyesal do isogo bereng. Ala boka. Na parjolo iko teopot tado. Molo soarga hita. Dan mungkin roh Tuhan Yesus tu portibion. Molo soarga hita. Dan mungkin mati Yesus dia bersilang. Molo soarga hita on. Dan mungkin Yesus sian na mate. Tak mungkin Ala itong macerga doho. Di debata. Di leon anak na nasasaday. Asa unang mago na porsiya diaw. Alias sa daputan na nguluan. Nasa leleng nileleng na. Di surgo kaso na nga ni. Si unang pauda ko hita mambigatan ni Jolma. Ati akay nang. Bayan di pesu mekel-mekel ho. Alin na ko lang na mekel sa nganan. So itong ribut tanggam. Bengamar sahib binatang aritik bina. Dangi. Aw yaki do. Nga anong bepostotan mo di Facebook. Ale fotoku di kamera songon naga merate. Dangi tuan ni maga laksing. Lana mabiar tu kamera au. Ngaya songon ni pagaran nai marminggo la sentralisasi na ikon di foto sude. Habi dak ku boto ni sapiku par kamera ego belgeyen au. Ugar ku boto hupakeleng do songon. Sa songon na baga au. Ale toy ma. Hamu terlasiro hamu na mulu parwarwa diriku. Ang boy songon ni Dangi, nah, bain mekel ho inang, mula di atai dongamu, bain mekel ho, anggap angin berlalu, senyum ho, jalan tangan nak, selamat pasca di hoda, itu, songonin aku amang, songonin kita saluhut nak, mula anosen garejaon, jalan ibe mamusuna, di jalan ibe mamusuna, iko soalnya nomor pasca, ngamalu behita, unang ngolo behita. Bersaur dosa. Ay nga maron na bedia itahekan na Juma Agung ikan. Maron na bedia do ita. Daw ngate. Oh. Hale na pasti. Ikot tapatudu kodo. Halak na naung argado hita di debata. Dungi na paduahon marite turpukon. Ditogiwon diajari Apostol Paulus hita. Sada hita. Di bagasan Yesus Kristus. Asa molorap do hamu di paedo Kristus atong jalahi maakana di banua gijangi unang bena di tanoon. Akana di gijangi ma parohaw kamu. Molo niingot na jolo di huta olo dotong umat di bawah muruk. Ima icuci ho piring alai dang di parokok. Mar minyak dope sude cuci muse pakai abu piring ina kan asa yes dok ina dicuci do alai dang di parohaun imana disuruh Apostol Paulus Kristeko alai parohahom mahadiriomu parohaun pangalahom sotung holan namang ito Jesus ho
ape anggo parangem dang di paruau ko. Ay do kagagalat ta. Anggo silangi di son nama balgana. Anggo di son silangi nama balgana. Dangi hape anggo pangalaw ay di ya do dah. Ay ni ripudo bersu. Mamereng silang ne pinga sigani ba. Hape dang atoi ni atua pedang taratuan. Gabi dang jamita silang ne. Gabi dang tadai bana nang Kristen siuton Jesus. Molo sonari horo amanginang mambon bibil ho tu gereja. Mula ko patudomu do. Isi ni bibeli. Ido ne do kon apostol Paulus. Molo nang Kriste doho. Parogao maparangem. Asa unang bena di tanoon na di paruako. Akadia mahina di tanoon. Boy mata bereng di ayat 5 nai. Di dok. Bunuhamu maruas muna akanin tanoon. Permainanon. Hahodaron. Riting ni roa. Hisap-hisap na roa. Rodi pangahaution. Ima aka pardebataan na leban. Unang beula kamui. Parmainanon. Dangi pangalakupon. Selingku-selingku. Pelakor-pelakor. Unang be. Ate nang. Unang ado kita pelakor dah. Betul. Je molo baga koson ari doko tomata molo marlisti piau asa baga do di berekko doko songoni. Unang betor muru ko dasianimu. Songoni do na kamu amang. Unang ala tikena boru di berekko hami baga ape dung merasotan mo daging nami betor law kamu ambe dengan anak buruan go. Si baga puang anak buruan habe roina takku baru tobaanin na ipake baju na mariba tahena tertata doro aku na kamu toka dosongoni dosa tang boy molonu ngamar jaji hita di baga zoro ni debata sampai tu nama tua hodo hasiaku unang atong tiki manal hodo bintangku bulaku do marasotan medebu natan atu be ko matam Nasubuah roh kamu lo songoni. Mulo do ko to marsay taw da bapak. Hido, hoto ko malah po. Torin na tiba. Tornaik matong tensi. Ay ko cite suaraku. Hido unang go ho maredeho ina. Aga. Tornaik ma cuing ina kan riting ni roha. Anggo na jolo hatam. Ala na bibil pro cinta ho tueu haben wae ngamelayani udang adong. Torna kan perbedaan ma balangai berkeluar. Tang contoh be, jadi kesetiaan. Dangi riting ni roha akai nang, unang paritiku hamu. Dangi unang paremeku hamu jaga. Songoina kamu amang, unang panilai huamu tuhami. Malohurang pesiran na ulo pahami, doko kamu nenget. Unang gay marbedai hita. Unang ternamu untay bodo mangalang di restoranan sebade dapurin namu, unang songoni. Janjimu na tuhami akai na. Setia sampai mati. Dengan kainang ubela doang postur ramuna. Dungi hisap-hisap na roha. Oma. Hisap-hisap na roha. Buaro naing basa po iba na jago ate. Iko jago doang. Dang butalu au. Moda po iba na manur mobil au biko boy do. Hisap-hisap na roha. Ala di berkome kalungamu. Bano magusip tu ibana. Ada kasih pangalaw na eh. Buha masay sugun hala ibana. Hisap-hisap na roa. Padaw siya kita. Dang akaulaw na di banuagi jangi. Inapostol Paulus. Jala pardebataw na liban. So tungadong siya kita. Jodia na ahalibra do. Agus ado. Jodia na Sagitarius do. Leo do. Segala macam do. Setunggulo itu membereng keuangan, kondisi percintaan dan lain sebagainya. Manang martogel nomor-nomor dan lain sebagainya. Manang mardatu-datu. Manang mangidu agogo seperti bion. Muruk do Tuhani. Dang boy, na Apostol Paulus ison pardebataw na libad doi. Setia ho tu Tuhanmu.
Molo haci de ko sonari lo pitanga martangya ko. Parguguyaw Tuhan. Iko monang do. Haru Jesus nungay patuduho tuhita. Hamati ani dang boy mga beti sa kani debata. Hagugu ni debata. Mangulu Jesus siya namate. Patuduho tuhita. Dia Tuhan yang luar biasa. Dia Tuhan yang maha kuasa. Tidak ada yang bisa mengalahkan Tuhan kita. Bahkan kematian sekalipun tidak bisa mengalahkan Tuhan kita. Ikon gomos tati opia kamanginang da. Sotunggali hapor muna. Molo marukil marsak gudang parukil muna. Ingok Jesusi. Ingok Tuhani. Lopi tanganmu martangi aku. Na parbudi mak ngampaleleku. Ngasto ngajom. Alay yadung gabe patar sogo Kristus hangoluatai. Disima gabe patar na kamu rapon ibana di bagasan hasangapon nina. Ado artine. Alay dung gabe patar sogot. Ado lapatani. Marujung dongolutaon. Jeu na kita merasa jago. Mola dong na diita hamuraon. Hamolateo ni amanginang. Mula hati Tuhan. Boy do piao menikmati na huula. Molo pokos peita sonari unang gijang roha. Ngana pokos gijang musi roha na. Dangulung musi marminggu. Dangulung musi martangya. Ngagangeri ni ngulunya naroha kan. Ngana songoni nguluna. Dakya marminggu matahun do inatan naroha aku. Karejo terus. Dang boy songoni. Ay dung patar sogot hangoluatay. Disima gabe patar na kamu rapon ibana rapon Jesus dihasangapon di surgo hasonaani lapatan na marujung dongoluta jalamasa do di siparuhuman akaise mai na porsea dohot akaise mai na soporsea ido ubahin di Johannes tolu di kodo tu akan na porsea do asa dapotan haluaon hangoluan na saleleng nileleng na atong tajalahi ma na di Banua Gijangi ahar na di Banua Gijangi di pabua Apostol Paulus ayat 12 ni na ibana soluko kamu ma para sini rohau situtu habasaron haserepon labok do labasi roha marsi pauneunean jala marsi sesaan idu sama hamu ima jalahi sedia do diberang Apostol Pauluson sian hadirion ni Tuhan Yesus ala takas di bawah Apostol Paulus Jesuson narodo sian Banua Gijang narodo siya tebata jala ibana do naboy pataruhon akan naporsiai tu Banua Gijang ido ubahen di dokon Tuhan Yesus au do dalani do hasitongani dang saat manangise tu amai ia so marite-hite sian au parpudi mak cerita adong sada nama tua atasong nama koma nama tua jadi marsai-sai mamata nama tua on narohana dang leleng beti kikku jala memang namura jongdo nama tua on jadi dipikir ibana ma merencana ma ibana laho papungon geleng na itelepon ma halo adonang hidia doho bapak ni suco syakang aku hasian buah bajuku nina panggorakku nina ay Jakarta bapak lay karejo au maruay imada masih lo mang rojo hutu tadain na adong araw papa nadong daulan adong amang pangidu aku nina ate mak mula pehami hari Sabtu mak nina oke mula itray mo sa nomor 2 ay di dia doho baruku hasian nina ay papa imada masih lau mula joho tuhuta apalah haro na rekod adong may mula maho tuhuta inang adong siya tauku buan helai do pahupui hari Sabtu mahamu borhat nina oke siap nina napatoluhon sa tu palimahon geleng na di jauh sudah mulak tu bon napasogit dung marpungu sudah geleng naon
helana parumaena do popuna. Mandok kata mamatai. Dang sa dileleng biyaw mangulunin na. Kesehataku pe dang boibe. Haru jongjong pe dang tahan biyaw. Ikon ditogu-togu susteror doaw asa boi. Tu dapur manang mangan. Si sulango doaw nina. Adong pangiduaku tuhamu. Molo mati au marsogot. Sada pangiduaku amang. Ala godang do dileo Tuhan ni basa-basa tu ita. Para dong aduau ita ada perhutaon do tamu kageleku. Do tamu kaboruku pangiduaku nomor sada amang. Pangiduaku borunin na. Jauh masudah ke dokter na dong di hutat tahun. Bila perlu luluyamu. Lahu mangusung bakeki. Sahat tu udian. Molo dipangido 3 juta lean. Na penting ima pangido aku na perjolo. Na paduahon. Akan naro madohoti manang dulaun ada ni parbakeki. Manang parmateki. So tungarong na malian na sida. Iko sudedo mangan benomu akan todongi. Akan namarolong rohai. Marnida bakeku. Nena. Iko bosur do benomu mangan na sida manginang. Alay denggado jala godang do. Pasu-pasu ni Tuhani. Nauli bapain na. Namura mai. Napatuluhon inna. Molo mati aunang lipat tangaku. Pakaluar tangaki ninna. Pakaluar tangaki ninna. Longang mana na do boruna. Aya do maksung bapasongo ni. Bemila manok kami. So undi no mai mandok katu raja huta. Aja ada. So undi pondok nami. Pangido ma. Bila perlu surat. Pangido aki ninna. Si masudah kageleng na do boruna. Bingung na sida. Tungi delek ko ma. Eto nga pala ro bapa. Do racik ni roham bapa. Doko jamong doko ma ina. Ina bapa na umma. Sa lelengon. Tung macala siya roh aku di bayi Tuhan ini na. Ale ulam marsai tau dang boy beu jong. Sadar maau disi. Dang boy hape. Aka hamurau ni, aka hasangaponi, aka agabioni mandongan yau, jalan mempertahankan ngoluku, asal leleng au mangolu, ninna na tuai, tu anak na dok tu boruna. Haru kamu nabe, lau beru kamu, ditinggal kamu duau. Bejebun sebelga, nang boy terjaga awas sude, nang hamurau ni ninna. Nanaeng upaingo tu hamu akan aku dok beruku sotung terlala podi ngolum ingot panjuwon itu hani dang taboto sadi hari dang taboto tikina alai sarihon ma bohal ni partodiomu amin. Muliate madiho ale Tuhan debatana mengalihon partikianan nama celas rohanami Tuhan. Dinaboy hami raptu mangihon hatam marhite-hite jamita ima surat ni Apostel Paulus tu huria Kolose napaingoton jala mengajari huriai nang songoni hami akan naporsea asa unang holan na ditanoon na hujalay hami asa unang holan na ditanoon na huparohaw kami asa unang holan na tardok kami Kristen halai dakku parwa kami anggo parangin nami. Halani Tuhan marhite-hite pesta Paskah. Parningotan haheon sian hamatean. Diajari ho kami Tuhan. Pabuwa jol mana argado kami. Jala ikon hujalai kami mamulai sonari. Akana di banua gijangi. Asa tadama kami Tuhan akana porsea. Jala halak naung pinaluam. Sian dosa doho sian kamatian. Atong pargogoy mahami marhite-hite todim na badiai. Asa margogo tutu kami laho mangulahon lomo ni rokam. Mangulahon hatam na hubege kami. Asa unang holan na rohami mabege. Ala iko do kami mangulahon. Hobartu lomo ni roham. Atong apihon matodim na badiai tu kami ganup. Akar ruas muna romar minggu di bagasan minggu sadarion
Asa tung margogo kami di bagasan la siroha. Laho patuduhon Tuhan. Ha porsyon nami marhite-hite pagkato nami. Marhite-hite nang parangin nami si ganupari. O Tuhan, pasu-pasu nang ganup keluarga nami be. Sa lehon madami di tonga-tonga ni keluarga nami. Sa lehon matuhan pasu-pasum di tonga-tonga ni keluarga nami. Nang songoni marhiti akan nanula ni tangan nami si ganupari. Tung pargogoy kami Tuhan macari. Tung lehoti kami ay pasok na siya koi. Asa margogo tu Tuhan mangula akaulo nami tarlumobi. Marningot manok tong madok mo liate tuho. Asa unang madabu kami tu bagasan dosa. Tu bagasan gijang ni roha. Nang songoni tu bagasan padilian. Paposro ka nami Tuhan. Muloko naman dongani jala mangaramoti kami. Tupado sa luhut na. Narikot di parnguluan nami. Narikot nang di rumah tangga nami. Tuhan ubo kami akayanakon na pinasahakmu tu kami on. Nadao na jonok siyan labung nami. Hasirokam Tuhan debata. Ramoti akayanakon nami Tuhan. Ajar-ajar na sida Tuhan. Togu-togu jala ramoti na sida. Aka na di bagasan parsikolaan. Lehon Tuhan habisukon tu akayanakon nami. Asaboy tutu na sida mandokoti aka pelajaran nai. Jalaboy dapo na sida Tuhan aka cita-citana. Lumobi na ko Bartolomo ni Roham. Akan na di bagasan parkarejoan. Lehon Tuhan hagugoon kay pason. Tabay Tuhan nakarejeki ng pangkat dia kana konami. Asa martabala sirokan na sida Tuhan. Lako mamuji pasangapon guarmu na badiyay. Lumobi hubo kami di bagasan tangyang nami. Molotong adong siyan akaya na konami. Na sedang mangaluluy parkarejoan. Na pengangguran Tuhan. Jala na marsak. Ala mungkin naung go umurna alay dang marhamulia dope. Na mungkin gabi arsak di tonga-tonga ni keluarga nami. O Tuhan debata porsia jala posero nami Tuhan. Nunga diatur ko sa lugod na parnguluan nami. Sa lekon matuhan aka parkarejoan. Dia kaya na ko nami na sidang mga luluy parkarejoan. Sa lekon matuhan si Rokap ni Todina. Dia kaya na ko namin na somarhasohotan. Nanaung tuk umur na Tuhan. Nanaung dewasa umur na Tuhan. Natarpay maima Tuhan. Asa unang gabi arsaki di ibana. Nang songoni di kami akan natoras na. Tuhan, ubegi kami na kaning titing di bagasan minggon. Tongon adong ruasmu na di bagasan na marsitaonon. Alanaung marujungolu sada amay tonga-tonga ni keluarga nasida. Amang Juinson si Tanggang. Ima na Kamis tanggal 6 April 2023. Pargogoy ina nami Tuhan ng makabaluhon. Pargogoy Tuhan ng yanak ko na tininggal ko ni ama nami. Lehon gogo tu nasida. Lehon pangapulion na sumurong tu nasida. Paposro ka na sida Tuhan. Dang tinggal honom mo na sida. Say na donganom mo. Say na ramutan mo. Say na pargogoon mo inanami Tuhan. Rabdot yan akon na mga dopi si taonon na boraton. Na ape di tonga-tonga ni keluarga na sida. Hanggia tumibu tarapul na sida Tuhan. Jalaboy mo serorap do tami tu bagas Zoromon. Mamuji-muji dohot pasangapon guarmu. Paposro ka ni inanami Tuhan. Tujulanon say na leonom mo do akka silas ni roha. Sika ni akka lungo ni roha. Paso-paso Tuhan sudia karuas mo na dong dia KBP tangerang ko taon. Paso-paso Tuhan akan naposom ng parhaladom na makobasi di guriaon. Asa marhite-hite pagkobosyon nami Tuhan. Lamar taba-taba akaruas mo na Roma sihol. Mamuji guarmu dohot.
na makaporseho di bagasan nguluna. Atong Tuhan, jumulo masay sa dosa namin nagudangi. Asa tama kami marpangidua tuho. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiya kami tuho. Tangihon matuhan, tangiyang dohot, ele-ele namion. Amen. Maredehi tahut papungupilian. Anak sesat
Nunga hehe Tuhani, jalan naung rap hamu dipahehe dohot Kristus. Jalai hamu maaka na dihijang. Nunga hehe Tuhan Yesus yan namate, halani iborhat mahita manopot akka ulaw tabe, di bagasan las niroha. Papungun todo pani debata martangi yang mahita ale debata amanami na di banua gejang hodo haroroan ni saluhut sileo-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na moliutus hu pasat hami masyanan lomitu kami pelanami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti, asa upar hasya kami pelianon, patimbulkon harajomu tonga-tonga ni uriam, dohot di portibion. Buhay maroka nami marhite-hite todim, asalamu tada kami godang ni silaun-leon mitu kami, asalam girgir kami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Moliate maroka nami jala pujo nami ho alanaung ditubuh ko kami padua halion sian godang ni asin ni roham tu pakirimu na mangolu marhite-hite kakeon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nung agabe si palua jala si Pangulo anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami, si ihutonon nami. Namarla si roka do kami nuayong marningot kakeheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banua toru. Dang mabiar be kami mida hamatean do soropna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang na gogoi. Ibana do manogyo kami siyan kamatian tu kakeon sogot alani iubain hupangido kami say asima roham patugu maha porsyon nami maniyo barita na ulii asa unang gangguro ka nami dinakubolos sami kamatiani say sungguli maroka nami dohot rohani dongan nami
Asarap hehe kami siyan parokaon na buruki. Asa tarulau kami parangin ay baru. Say pasu-pasu mahuriam. Dohot parbarita na huli. Namamaritakon hakeon ni Tuhan nami. Asa lam tersunggul akan na pedem roha. Jalahehe siyan dosa nabe. Say papos maroha nami maka porsiay. Naung mardame jala mardomu kami tuho. Ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam jala pamalum maroka nami. To pamaroka na yas. Do to dinamarsihoho di bagasak kami. Asa tarjako kami. Nang pitor kami ala ni hatigoran. Na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimon na mangulo di kami. Asa tarapur okan nami. Marningot akadongan nami. Naung jumolo ni alami. Asa tarapul roka nami manaon si taonon na di kasyanganon. Saya puli maaka na mateyan, nadangol, napogos, naso marina, aka na mabaludot, aka na malungun tuban wagidjang, marhite-hite kakeyon, ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aleyama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say Saul malongon rokam di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadarion hanguluan siap hari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami togihon tu panguncunan. Palua mahami siyan pangago. Disondakon Tuhan de batama bugina tuhita. Cala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bugina tuhita. Jala di pasaorhon ma. Damena tutod ditabe. Amen. Roma itu aja. Nungahehe Kristus si. 633 roh. 633 roh.